Shalom. Adoran sota bongoti perbingguata di manugoton. Jumulo mahita martangiang nahohom di begasar rohatabe. Martangiang mahita. Amin. Horas madihita saluhukna ruas ni huria ni tuhata naina olongan. Namar pungudo hita sadarion di minggu pasapulonopo dung trinentatis. Saita puji ma tuhata nama nugu hita di parnguluota gabe boy hita bolas sahat tu sadarion di bagasal las ni roha. Topik ni mingguta sadarion ima ngolu di bagasan panogu-noguon ni debata di bagasan goklas ni roha Roma hita mamuji debata maredde mahita. Mari hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia. Na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Yesus. Yang gopoda na diau. Dang au na punasa. Poda ni namar suru au doi. Molo adong manang ise nama bahel lomo ni rohani amai boto oni ido taringo tupoda i manang nasiat debatai manang nahuhataho ni sian rohakku sadiri songon nani dok ni surat i akka batangaek na mangolu do mabaor sian pamatang ni na porsea diau. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Nasokkal jada na bonar. Dialohodo nagijang maroha. Jala dipati bohodo na serep maroha.
alani i hupangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai tugu-tugu hami marhite-hite todim, asa uduk serep tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu pasapulono podung Trinitatis sadarion ima nata surat di surat poda bidutolu ayat pitu sahatu sia songonon ma hata ni tuhata unang tung nabi sukho di perbaga roham habiari ma Jahoba jala paholang dirimsian hajahaton ima gabe hahisarot di dagingmu jala haneango di holi-holim pasanga ma Jahoba marhitesian hamoraumu dohot marhitesian patumonaan ni sadok pangomuanmu salinai hulako kami unang tung nabi sukho di perbaga roham habiari ma Jahoba jala paholang dirimsian hajahaton ima gabe hahisarot di dagingmu jala haneangon di holi-holim
pasangap ma Jehoba marhitesian hamoraumu, dohot marhitesian patumonaan ni sadok pangomuanmu. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Amen. Tatopoti ma dosata nagodangi diadopan ni debata, martangi yang mahita di bagasan rohat tabe. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, na pungudo hami di jolom martangiyang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, say asima rohami dasadok bangso nami, sesama dosa nami sa luhutna, say sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen.
mata baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akana pinilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani nang mulak mangolu do. Jala disiamun ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Amen. Dijuhut Yesus rusu di amuna lujai. Hutugu-tugu dohamu Tuhan sonangadi. Hamu sudi pamanati hamu diarahunai. Tarikoni arsakoni lupaku Tuhani. Sonang ni rohai, sonang ni rohai, sonang ni rohai, dilehon Yesusi. Sai bigi hulu pulung ni nang rotu Yesusi. Maluasi dosa do nang satu Yesus ro. Atung sotung tarambat humar lujung matu Yesus ro. Sai golong pakukup nai malua hodisi. Sonang ni rohai, sonang ni rohai, sonang ni rohai, dilehon Yesusi. Tabege mahata ni debata turku ni hari Minggu pasapuluh onopon dung 30 tison ima na tersurat di buku Lukas bidu 2 ayat 41 sahatu 52 songonon ma didok. Jala ganuk tahun laho donatorasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Jadi dung marumur ibana 12 tahun, rap nakok dona sida, songon na somal di pestai. Asadung dirado tina sida aka ari rayai, dinalao mulak ina sida tinggal ma Yesus, dak danaki di Jerusalem, so pamotoan ni natorasna. Diripu nasida naung rap dohot dongan sauduran ibana. Jadi didalani nasida ma parsadarian mangalului ibana. Di tonga-tonga ni akka tondong dohot dongan. Dung so jupang nasida ibana, mulak ma nasida tu Jerusalem, laho mangalului ibana. Salpu toluari dapot nasida ma ibada dijoroi. Hudul-hudul di tonga-tonga ni akka guru tumangihon hata nasida, huhut manukun-nukun. Tarhalomong bedo nasida ubege hatana, dibahen torus ni rohana dohot akka alusna. Marnida ibana, songgot do rohana sida jala dipakulingi inanai, ma ibana, boasa dibahen ho songoni tuhami anaha, bernit do huahap hami dohot amangmu mangalului ho. Gabe di dokma tu nasida, buasa paula lulua muahu, dang diboto hamu, napatut ahu di bagasan bagas ni damang. Alai dang diat tu si nasida hatana ni doknai tu nasida. Laos tua do ibana rap dohot nasida sahat tu Nasaret. Jala pangoloi do ibana di nasida, alai dipeop inanai do sude namasa di bagasan rohana.
Jadi lam ganda matorus ni rohani Yesus nang dagingna, lam dihalau mohon debata nang jolma ibana. Ido yang go sahatna, martua do akan atu mangion hatani debata, jalan nau piopsa. Amin. Amin. Tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseao di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di parbadia andorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal doibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon maong mihalak na mangulu doho na mate au persea dito di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sugot dag ni halak naung mate doho dihanguluan na surasuda. Amin. Tikting di HKBP Jatimurni, Minggu pas 10 nopon dung Trinitatis, 10 sia September 2020 sada. Na parjolo, goarni minggu ta sadarion ima, Minggu pas 10 nopon dung Trinitatis marlapatan,
hasitolu sadaon di debata. Topik ni mingguta ngolu di bagasan panogu-noguon ni debata. Na paduahon partangyangan wik. Partangyangan wik di huriata di bagasan mingguon. Hari Rabu tanggal 22 September 2020 sada na manjabui wik Jerusalem keluarga RM Sitorus M Boru Saragi. Wik Bethlehem keluarga R Tampu Bolon N Boru Pardede. B. Hari Kamis tanggal 23 September 2020 sada na manjabui wik Nasaret keluarga Hasinaga CB Boru Tobing. Wik Sion keluarga Nyonya Asi Matupang L Boru Sianipar. Sude partangyangan ini dipatupa di gedung gereja masuk pukul 20 WIB. Rap mahita saluhutna mendohoti partangyangan ni huriata huhut menjapmoton protokoler kesehatan mauliate. Na patoluhon sumbangan inventaris gereja. Di jalo huriata do sumbangan inventaris gereja berupa sada unit laptop merek Lenovo atau ThinkPad layak pakai dari keluarga NN melalui tiktingon sude parhalado dohot ruas pasahaton moliate godang ma tu keluarga atas sumbanganon. Di pasu-pasu tuhata ma keluarga dohot di perkarejuan nasida. Amin. Na paupaton pelepasan anak sekolah minggu tu pra remaja. Di hari Minggu naro tanggal 26 September 2020 sada di Parmingguota pukul 10 WIB di Patupa huriata do acara pelepasan anak sekolah minggu kelas sada SMP tu pra remaja. Di baheni pinangidoma tu sude anak sekolah minggu naung naik kelas tu kelas sada SMP di bagasan tahunon asarapma tu permingguan umum jam 10 WIB di Minggu naro mauliate. Na palimahon pandidion nabadia. Di Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada disakapi huriata do patupahon pandidion nabadia tu anak ni ruas ni huria naso tardidi dope. Do mutusi tu sude natoras nalau mambuan ya nakon nalau manjalo pandidion nabadia boy ma menghubungi sintua wikna jala di paradema aka administrasi na hombar tusi. Songon fotokopi akte lahir anak dohot, fotokopi kakak mauliate. Napaonopon penyusunan program dohot anggaran tahun 2022. Domu tutikting na di hari Minggu nasalpu, huria manosoi sude seksi asa menyusun program dohot anggaran tahun 2022, jala di pasahat ma tu dewanna. Paling lambat tanggal 26 September 2020 sada Minggu naro mauliate. Napa pituhon program seksi ama jalan santai membuka di hari Sabtu naro tanggal 25 September 2020 sada di Patupa seksi ama ni huriado jalan santai setiap hari Sabtu mulai jam 8.30 WIB start masian alaman gereja HKBP Jatimurni. Rute ni Jalan Santayon, alaman gereja Jalan Angsana, Jalan Swadaya, Puri Gading PP. Marhite tiktingon disosoi BPH ni seksi ama do sude ama ni huria asaboi parsidohot mengikuti program Jalan Santai. Dalam lao pabagason persauran di sude amani huriata mauliate. Pawaluhon sumbangan bunga altar gereja. Bunga altar di Parminggota sadarion ima sumbangan sian keluarga Sintua S Samosir Boru Manurung. Makalason ulang tahun Pardongan Saripeon mauliate. Tiktingon saluhut parhalado dohot ruas pasahatan moliate godang
Tuhatama nama masu-masu peleani bahen sangap di goarna. Amen. Napa siahon ruas namar sahit Rapma hita manang yakon dongan na di bagasan parsahiton. Na parjolo inang nyonya Raja Guguk boru toga torop wik Jerusalem. Na paduahon inang nyonya Es Siregar boru purba wik Bethlehem. Na patoluhon inang nyonya J Simanjuntak situa boru marbun wik Nasaret. Hatani Tuhan natar surat di Jeremia 33 ayat 6 mandok. Idama au sandiri pahehehon tunasida hahisaron dohot hamalumon jala pamalupon nasida jala au papatarhon tunasida hadameon dohot habonaran mardapot-dapot. Pasapuluhon tabe selamat ulang tahun. Parhalado rabdohot saluhut ruas ni HKBP persiapan resort Jatimurni Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas nama ulang tahun dohot ulang tahun Pardongan Saripeon siang tanggal 20 September sahat tu tanggal 26 September 2020 sada. Baik ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun Pardongan Saripeon. Tuhatama nama masu-masu hatani Tuhan natar surat di Pesalmen 10 ayat 12 mandok. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk kami. Goarni akan nama ulang tahun dohot ulang tahun Pardongan Saripeon. Boima taida di slide na di jolo manang di WA grup Wiktabe Mauliate. Catatan, moloadong kesalahan di panuraton ni goar, tanggal hari hatu tubuh manang tanggal Pardongan Saripeon dohot gelar, boima dihubungi parhalado di konsistori. Napa 10 sadaon, godang ni ruas namar minggu, di minggu tanggal 12 September 2020 sada. Parmingguan pukul pitu wib, ruas bawah 50 sada halak, ruas paropuan 50 sia halak, jumlah 110 halak. Parmingguan di pukul 10 wib, ruas bawah 52 halak, ruas paropuan 54 halak, jumlah 106 halak. Jumlah ni ruas namar minggu tanggal 12 September 2020 sada, jumlah 216 halak. Napa 12 hon. Laporan parhepengon ni Huria. Laporan parhepengon ni Huriata boy mata ida di kertas tikting naung dibagi hon tuhita manang di WA grup Wiktabe Mauliate. Songoni matikting dohotiting parhepengon di Huriata di bagasan mingguon. Sai dipargogoy tuhata mahita makobasi hurianai bahen sangap di goarna horas ma dihita. Tuhan patulus masa kapi Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal
Itulah kiranya yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan untuk kita renungkan dalam minggu ini tertulis di dalam Pengkhotbah pasal yang ke-10, ayat yang ke-10 sampai dengan ayat yang ke-15. Jika besi menjadi tumpul dan tidak diasah, maka orang harus memperbesar tenaga. Tetapi yang terpenting untuk berhasil adalah hikmat. Jika ular memagut sebelum mantra diucapkan, maka tukang mantra tidak akan berhasil. Perkataan mulut orang berhikmat menarik, tetapi bibir orang bodoh menelan orang itu sendiri. Awal perkataan yang keluar dari mulutnya adalah kebodohan, dan akhir bicaranya adalah kebebalan yang mencelakakan. Orang yang bodoh hanya banyak bicaranya, meskipun orang tidak tahu apa yang akan terjadi. Dan siapakah yang akan mengatakan kepadanya apa yang akan terjadi sesudah dia? Jerih payah orang bodoh melelahkan orang itu sendiri, karena ia tidak mengetahui jalan ke kota. Demikian firman Tuhan. Minggu ini kita disuguhkan dengan satu tema hidup di dalam didikan Tuhan. Kalau pepatah Indonesia pernah menyatakan, mulutmu adalah harimaumu, yang artinya apa yang kita kerjakan, apa yang kita ucapkan, jika itu tidak baik, maka hal itulah yang akan mencelakakan kita. Oleh karena itu, pengkhotbah mau menyatakan di dalam setiap segi kehidupan, pengkhotbah selalu mengingatkan bahwa apabila setiap orang yang tidak percaya kepada Tuhan, maka yang dikerjakan adalah kesia-siaan. Kesia-siaan seperti orang yang sedang menjaring angin. Oleh karena itu, hidup di dalam didikan Tuhan adalah hidup yang penuh dengan hikmat pengetahuan. Oleh karena itu, orang tua selalu mengatakan, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit, belajarlah dengan sekuat tenaga, asahlah ilmu, agar itu menjadi bekal. Memang setiap orang yang tidak belajar, pasti dia akan menjadi orang yang bebal. Setiap orang yang tidak mau belajar, pasti dia akan menjadi orang bodoh. Oleh karena itu sering kita mendengar, belajar dengan sungguh-sungguh akan menghasilkan pengetahuan yang sangat indah. Setumpul-tumpul pisau bila diasah akan tajam. Ini mau menyatakan bahwa setiap orang yang mau belajar pasti mempunyai pengetahuan. Pengetahuan itu tidak sia-sia jika dia takut akan Tuhan.
Oleh karena itu, didikan yang kita terima dari Tuhan, yaitu takut akan Tuhan, akan menghasilkan satu kebahagiaan. Sebab perkataan-perkataan orang yang bijak itu akan membuat orang lain menjadi damai sejahtera. Kalau kita bandingkan dengan epistel, percakapan Yesus ketika umur 12 tahun bersama-sama ahli Taurat itu menggambarkan bahwa dia disenangi oleh Allah dan disenangi oleh manusia. Perkataan hikmat yang dari Tuhan dia nyatakan di dalam hidupnya, sehingga apapun yang dia sedang jalani akan menjadi sukacita bagi orang lain. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, oleh karena itu orang percaya, orang yang terberkati, orang yang takut akan Tuhan selalu belajar. Kalau orang tua berkata tidak ada seorang pun yang tamat dari belajar sebagai suatu keluarga, yang artinya tetap belajar setiap saat untuk memahami karakter, memahami kelemahan, memahami kemauan dari pasangan hidup kita. Begitu juga dengan karakter anak, kemauan anak, dan cita-cita dari anak itu sendiri. Sehingga apapun yang boleh kita nyatakan, apapun yang boleh kita jalani, tetap menjadi satu motivasi untuk belajar. Sehingga boleh dikatakan hidup yang kita jalani adalah hidup dalam pengajaran. Hidup yang kita jalani adalah hidup yang terus belajar, memahami keadaan, memahami situasi, memahami orang-orang di sekitar kita. Bahkan hari ini kita mencoba memahami bencana yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Yang dulunya tidak mengerti, yang dulunya tidak ada, sekarang menerpa kehidupan kita. Khususnya masalah COVID-19 dan varian yang lain, bahkan perekonomian, kehidupan rumah tangga, kehidupan usaha, semua berdampak. Lalu kita mulai belajar untuk mengikuti apa sebenarnya yang boleh kita lakukan. Jika seorang pemain bola untuk mengegolkan segala sesuatu itu pasti banyak tantangan, banyak rintangan. Tetapi orang yang bijak, orang yang pintar pasti bisa menggolkan apa yang menjadi tujuan. Saudara dan saya sekarang diperhadapkan dengan kesulitan, tetapi ada celah, ada kesempatan yang harus kita pergunakan untuk mencapai satu tujuan, yaitu kebahagiaan. Kalau orang banyak berkata, bagaimana kita bisa hidup bahagia sementara bencana menerpa hidup kita? Bagaimana kita bisa hidup bahagia? Perekonomian kita sedang surut dan sebagainya dan sebagainya. Tetapi anak-anak Tuhan selalu diberi peluang untuk melihat kesempatan yang ada, agar kita bisa mempergunakan itu. Itu adalah satu kebijaksanaan
yang dari Tuhan. Didikan yang dari Tuhan, orang-orang percaya selalu melihat kesempatan di masa-masa sulit untuk selalu hidup berdamai sejahtera. Anak-anak Tuhan selalu dapat melihat kesempatan di masa-masa sulit untuk memberikan yang terbaik buat keluarga. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, perkataan dari pengkhotbah ini mau mengajak kita agar kita hidup dalam petunjuk Tuhan, agar kita hidup boleh mengikuti perintahnya, agar kita hidup boleh menghasilkan buah-buah yang Tuhan inginkan di dalam kehidupan kita. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, kalau pengkhotbah mengatakan segala sesuatu adalah kesia-siaan, tetapi orang yang takut akan Tuhan dan selalu mempunyai hikmat dari Tuhan, maka kesia-siaan itu akan sirna dan tujuan hidup itu akan nyata, yaitu hidup kekal sampai selama-lamanya. Hidup bersama dengan Tuhan. Bagaimanakah kita bisa hidup bersama dengan Tuhan? Karena kita mau mendengar, melakukan sesuai dengan yang Tuhan ajarkan. Kalau Yesus yang telah mati, bangkit dan menyediakan tempat bagi setiap orang percaya agar hidup yang kita jalani tidak sia-sia. Tapi Yesus berkata, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Maka engkau akan hidup dengan penuh damai sejahtera. Maka engkau akan hidup dengan penuh kedamaian dan akan memperoleh mahkota kehidupan yang telah disediakan bagi orang-orang yang takut akan Tuhan. Menerima didikan Tuhan adalah menjalankan setiap perintahnya dan tahan dalam menghadapi ujian. Kalau hari ini adalah ujian, itu menunjukkan bahwa kita sedang diuji. Dan ketika kita tahan uji, maka kita akan memperoleh mahkota kehidupan. Kiranya Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa kami di dalam surga, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Hari ini kami bersyukur Tuhan atas segala kasih karunia yang Kau nyatakan di dalam kehidupan kami, sehingga kami memperoleh satu pengajaran yang penuh makna tentang arti kehidupan yang sedang kami jalani. Dan biarlah hidup yang sedang kami jalani ini menjadi hidup yang punya makna, hidup yang akan membawa damai sejahtera. Bagi saudara kami Tuhan yang saat ini sedang mengalami satu beban yang berat, biarlah Engkau juga memberi kelegaan. Bagi saudara kami yang hari ini mengalami sakit penyakit, biarlah Engkau juga memberikan satu kesembuhan agar mereka memperoleh sukacita yang daripada-Mu. Tuhan berkati seluruh jemaat-Mu yang ada di HKBP Jatimurni, berkati semua hamba-hamba-Mu
dimanapun mereka berada, khususnya bagi saudara-saudara kami, pelayan-pelayan Tuhan yang ada di pedalaman. Biarlah Engkau juga memberkati dan memperlengkapi mereka, serta mencukupi segala kebutuhan mereka. Semua hamba-hambamu di HKBP Jatimurni Engkau berkati bersama keluarga. Dan biarlah Engkau juga mengampuni segala kesalahan kami. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Yesus do Tuhanku si hukum maun ibana doha posaki tangan anaku komanduku awun patuku au dilakaki Tuhanku tuntun sumari Tatangyakon ma piliata martang yang mahita ali di bata manamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon adengkan duhut na sauli bahasa na mau diutus hupasahatami masyan na nilehon mituhami pilena mituho sejalo mai gabi uap na hutsus di julum pasupahasu mai jala ramoti asau parhasya kami pilenon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami gudang ni silehon-lehon mituhami asalam gir-gir hami mandok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dire Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saup malomo ni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion ang luan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamina tutodim.